El Tren Maya conecta el corazón del sureste mexicano mediante una red de 1.554 kilómetros de vías férreas, distribuidos en 7 tramos que recorren 5 estados. Este ambicioso proyecto enlaza 34 estaciones y 29 zonas arqueológicas reconocidas por su valor cultural e histórico, de las cuales 6 comparten conexión con los hoteles Tren Maya. Al día de hoy, gracias a una estrecha colaboración entre el Tren Maya, Mexicana de Aviación, el Aeropuerto Internacional Felipe Ángeles, Garzacom y las Secretarías de Turismo de Chiapas, Tabasco, Campeche, Yucatán y Quintana Roo, se han diseñado paquetes turísticos exclusivos. Estos paquetes integran itinerarios que combinan transporte, hospedaje y entretenimiento, ofreciendo a los viajeros una forma accesible y transformadora de explorar lo mejor del sureste mexicano. Cada itinerario ha sido cuidadosamente planificado para resaltar la majestuosidad de los destinos icónicos de la región. Desde las imponentes zonas arqueológicas de Palenque, Etzna, Uxmal, Chichén Itzá, Tulum y Calakmul, hasta los encantadores pueblos mágicos como Valladolid e Izamal, los paquetes ofrecen una experiencia total en la riqueza cultural y natural del sureste. También incluyen visitas a las paradisíacas playas de Tulum y la espectacular laguna de Bacalar, sin olvidar la magia de los cenotes que adornan el paisaje de esta región única. La experiencia se complementa con el lujo y la comodidad de los hoteles Tren Maya, ubicados en sitios estratégicos como Tulum, Calakmul, Etzna y Chichén Itzá, diseñados para integrarse armónicamente con el entorno natural y cultural. Además, los parques temáticos como La Plancha, en Mérida, y el Parque del Jaguar, en Tulum, ofrecen actividades que combinan tradición e innovación, creando momentos inolvidables. La colaboración entre estas instituciones y empresas no solo permite la creación de experiencias únicas, sino que también consolida al Tren Maya como un eje integrador del turismo nacional e internacional. Este esfuerzo sin precedentes rinde homenaje a la cultura maya, posicionando al sureste mexicano como un destino de clase mundial y brindando a los mexicanos la oportunidad de descubrir su riqueza turística y cultural. El Tren Maya no conecta solo destinos, conecta personas, historias y sueños. Es un puente entre el pasado y el futuro, una oportunidad para redescubrir nuestras raíces y construir un México más unido, próspero y orgulloso. Ven a deleitarte con la gastronomía del sureste mexicano. Ven y aventúrate dentro del corazón de la selva maya. Viaja al pasado con la riqueza histórica de las zonas arqueológicas. Crea momentos inolvidables en familia. Ven, vive y recorre las rutas del Tren Maya.